avant de disparaître au loin, plus loin que l'œil humain puisse lancer sa flèche. Les dieux secouèrent le firmament, firent chuter sur mon front quelques fragments d'infini, et insufflèrent en mon fort la nostalgie de l'absolu, un tison ardent planté dans la chair tendre, dès la naissance. L'écho du silence frappant dans ma poitrine, la présence en l'absence, jaillit de l'océan des âges comme une vague d'équinoxe. Comment pouvais-je souffrir que l'on m'abandonnât aux chimères du devenir, que la plus éclatante des lumières me promit au crépuscule d'un âge sombre, ou que se tournait mon visage, je ne voyais qu'un monde au temple d'ombre, et l'ombre de l'absence recouvrant chaque atome de l'univers. Des troupeaux erraient à la surface de la terre, leur front cognait les parois d'un labyrinthe en trompe-l'œil. Des bergers nains pour souffler devant mauvais, démoraliser les masses pour mieux les dominer. Des mains anonymes détournaient la grande roue de l'histoire dans les chambres froides du pouvoir. La bêtise au front de taureau, vieille, laide et puissante, commandée aux étoiles éteintes et aux 4 vents de cieux, vidés de leur Dieu. Ce siècle sans ciel et sans ancrage n'était qu'un mirage, cette poignée de sable jetée dans l'océan de l'existence, qu'une fable. Ce n'était pas moi, je le savais. Je l'ai prouvé. Quoi que je fisse, je demeurais spectateur. Quoi que je visse, étranger au spectacle. Ces hordes de morts vivants qui titubent au bord du vide me donnaient le vertige. Toute cette chair chaude, ivre du vin de l'oubli, me donnait la nausée. Tout était trop laid pour être vrai. Je priais que l'on m'arrachât au long sommeil des hommes, que l'on m'offrit amour et vérité conjuguées à l'éternel présent. J'eusse aimé que le réel apparent tombât comme un voile au pied d'une réalité plus vaste, qu'il s'y brûlât sur le champ, pour toujours. Mes poumons cherchaient l'air des grands larges, celui qui manque cruellement.